Odwiedziny we wschodnich częściach Polski planowaliśmy już od dawna. W ten weekend postanowiliśmy zobaczyć Sandomierz, Stalową Wolę oraz Lublin. Położony na 7 wzgórzach, nazywany Małym Rzymem, Sandomierz uznawany jest za jedno z najpiękniejszych miast Polski. Piękna, średniowieczna zabudowa, klimatyczne uliczki i mnóstwo zieleni wokół sprawia, że w Sandomierzu można poczuć się jak w bajce. Co więcej, dzięki trwającym obecnie modernizacjom linii kolejowych, już wkrótce dojazd do Sandomierza z różnych części Polski będzie jeszcze łatwiejszy. To świetna wiadomość, bo w Sandomierzu naprawdę jest co oglądać. Nie przegapcie Zamku Królewskiego, rynku z ratuszem, Bazyliki Katedralnej czy Bramy Opatowskiej, z której rozciąga się piękny widok na całe miasto. Jesteśmy obecnie w wąwozie Królowej Jadwigi. Wąwóz ten powstał na skutek spływania wody po lesowych zboczach przez tysiące lat. Tak, wąwóz Królowej Jadwigi jest naprawdę niesamowity, ale to nie jedyna naturalna atrakcja Sandomierza. Czekają na Was także winnice na zielonych wzgórzach i bulwary wiślane z pięknym widokiem. Tylko uważajcie na komary. Już nie mogę. W pobliżu królewskiego miasta położony jest też rezerwat przyrody Góry Pieprzowe. Góry te są najstarszymi w Polsce. Co ciekawe, na terenie rezerwatu znaleźć można aż 15 gatunków dziko rosnących róż. Jak widzicie, Sandomierz to nie tylko ojciec Mateusz, ale przede wszystkim średniowieczna zabudowa, zielone wzgórza czy liczne winnice. A do tego wiele lokalnych produktów jak cydr, sery, a także sandomierskie krówki. Kolejne miasto na naszej trasie to Stalowa Wola. Odwiedziliśmy je ze względu na jego industrialną historię. To tutaj znajduje się dzielnica Rozwadów, która jeszcze 50 lat temu była osobnym miastem. Węzeł kolejowy Rozwadów odgrywał znaczącą rolę w funkcjonowaniu centralnego okręgu przemysłowego. Obecnie na trasach kolejowych we wschodniej Polsce prowadzone są liczne prace modernizacyjne. Dzięki nim już niedługo szybko i wygodnie będziemy mogli dotrzeć do wielu atrakcyjnych miejsc. Odkrywanie Warmii, Mazur czy Podlasia będzie przyjemniejsze niż kiedykolwiek. Hejka, przed nami drugi dzień zwiedzania, więc teraz czas na Lublin. W planach mamy zjedzenie prawdziwego lubelskiego cebularza, wejście na wieżę trynitarską i przejście się krakowskim przedmieściem. No i zamek oczywiście. Lublin nas zachwycił. Nie spodziewaliśmy się, że jest to miejsce aż tak malownicze i tętniące życiem. Zdumiewająca starówka, widok z wieży trinitarskiej czy kolorowe kamienice sprawiają, że chce się spacerować po mieście długimi godzinami. Uwaga na kamień nieszczęścia. W Lublinie historia wspaniale łączy się z nowoczesnością. W jednej chwili nasze oczy cieszą architektoniczne perełki sprzed lat, a już za moment zachwycamy się multimedialną fontanną na Placu Litewskim. Dość powiedzieć, że zabytkową archikatedrę i na wskroś współczesne centrum spotkania kultur dzieli zaledwie kilka minut spacerem. Już nie możemy doczekać się kolejnych wycieczek na wschód Polski. Na naszej liście mamy jeszcze m.in. Białystok i Mazurskie jeziora. Możecie liczyć na błyskawiczne relacje. Przygotowywanie materiałów podczas podróży pociągiem to sama przyjemność. Jak widzicie, wschodnia część Polski jest naprawdę przepiękna. Zarówno województwa świętokrzyskie, podkarpackie czy lubelskie mają naprawdę wiele do zaoferowania. Tym bardziej cieszymy się, że dzięki pracom modernizacyjnym już wkrótce podróżowanie po wschodniej części Polski będzie jeszcze szybsze i łatwiejsze.